zot res dan le 200 met. Parski dan le 200 met, si ou pa enn official agent, ou si ou pa enn kandida, ou pa kapav res dan 200 met. E mem kan ou enn kandida, ou pa sipoze res fix, ou pa sipoze res an plas, ou sipoze bouze. Me la, ena bann, kouma lansien minis Pillay, donk se bann dimoun ki laba, fizikman dan le 200 met, pe kanvas dimoun. Me evidaman, mo demann presiding officer ki li azir. Mo espere zot azir, si zot pa azir, mo osi, mo kapav amenn 100 militan avek t-shirt mov, koumans fer canvassing. Me la, kot nou ale, lalwa de la jungle. Me mo espere ki le senior presiding officer, li asim so responsabilite e li permet le bon deroulman di vot, parski lalwa pa permet ki dan within 200 met, ena kanpagn, ena canvassing, e ki bann azan fer canvassing. Inn aboli sa. Alor, nou espere ki sa regle le pli vit posib. E mo ti anvi dir enn zafer, se ki nou, depi se matin, kouma mo pe dir, nou pe fer tou dan le respe de bann, zisteman, bann paramet, parski nou pa anvi, kouma dir, fer inflians bann dimoun de tel fason ke se swa. Donk, nou pe expect ki ladverser osi ena sa mem konportman la, sa mem kourtwazi la. Donk, vwala.